Федоровтар игирэ уолаттара алгыстаах айхал онус кылааһы бүтэрэн быйыл сайын дьиэ кэргэн биригээдэтигэр киирдилэр. Онон оскуолаттан сүүрбэччэ хаппыыстаны, помидору ылан көрөллөр-истэллэр. Биһиги тиийэрбитигэр номнуо аҕаларын кытта эрдэ туран дьиэ тутуутун үлэтигэр барбыттар, онон эбэлэрэ Виктория Николаевна көрүстэ. Бу манна үөн сиэбэт. Бытыыкка, бу бытыыкка иһигэр түгэҕин быһаҕын тибиэс кирилээ уону батаран ньаҥааһыгын. Ол иһин үөн киирбэт, уону буоллаҕына били иһигэр ити баппап буолла даҕаны дьэ аа-дьүө хэрэнэммит ураан ылабыт бытыккатын уонна сылын аайы төттөрү ууран иһэбит. Нам орто оскуолата сайыҥҥы кэмҥэ кэтэхтэн үлэлиир лааҕырынан үөрэнээччилэри 100% хабан олорор. Үөрэх тэрилтэтэ агро хайысхалаах буолан сүрүннээн оҕуруот аһынан дьарыктаналлар. Ол курдук Павловтар биригээдэлэригэр оҕурсуулара ситээн дьэдьэннэрэ тэтэрчи буһан ырааппыт. Бу буоллаҕына туох китайский оҕурсу. Кини суорда шанхайский молодец буолар. Бу теплица тоҕуһун квадратный метрдээх. Бу оҕурсуута уопсайа 38 штука баар. Онтон улуус киинин Марк Егоров аатынан иккис нүөмэрдээх оскуолата күн бүгүн 11 кэтэхтэн куруһуогу үлэлэтэр. Онтон биирдэстэригэр үөрэнээччилэр минньигэс аһы буһарарга үөрэнэллэр. Төрдөн сэттэ оҕолоохпун. Вот, иккис кылаастан саҕалаан онус кылаастарга дылы дьарыктанабыт. Нэдиэлэҕэ биир дьарыктаахпыт, биирдэ буолар. Сөп, ол бу бүгүн үһүс занятиябыт буолла. Үөрэхтээһиҥҥэ анаан народнай педагогика сыла биллэриллибитэ. Онон биһиги ити форматтан тутуһаммыт үлэбитин саҕалаатыбыт. Ол эбэтэр бэс ыйыгар биһиги толору учууталларынан уонна классоводтарын үлэни ыыта, ыыта турабыт билигин. Манна 3200 тахса оҕо, ол эбэтэр манныгы кылаастан онус кылааска диэри оҕо барыта 100% хабыланна, онтон 15 класстар биһиэттэрэ 80% игиэни туттараллар. Кэтэхтэн лаарга үөрэнээччилэр учууталларын кытта интэриниэт ситимин нөҥүө сибээстэһэллэр. Онтон оҥорбут үлэлэрин хаартыскаҕа түһэрэн, видеоҕа устан анал бөлөххө ыытан отчуоттууллар. Василена Федотова, Дмитрий Абрахов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.